Mũsila, Kĩĩmanĩ sana. Na ĩngĩ twali, ayu twamina tonthela. Ii, tamina na ngewa sya ngũvela mbiti. Ia kando, tũlike vaa tamba ũsũnga wathi wa Mũkamba ĩndĩ, nĩkwĩtha ĩndĩ na ngũi, na mwini wa Mũkamba. Mwene kũkũna solo, mwene kũsũngĩthya. Yu nĩngwĩthaa mwene kũsũngĩthya. Nzamba ĩsu nĩtalika stage. Ũkakomana na Mũsila stage, aenda ũkenga, aenda ona wale. So, Mũsila nĩwoka, na nĩngĩ nũyũ, ũkangũkethya. Kwata wathi mosi wasũngĩthya. Ĩw'ara. Ĩĩ, nesa. Nĩ wĩ fiti? Nĩ fiti. Mbona ũmboekete? Nĩmboekete nye. You are just okay, uko sawa? Nĩ sawa nye. Ũndũ tũtanethĩa na vandũ vangĩ. Kĩanga ngita ũmĩkwete mani. No ndwesa kwata ngita ngĩwe mũyo kĩanga Mũsila. Yani mwana yani. Ona Mũsila ndi ũvoye hata mũndũ. Ai mwana na mbanja kĩma. Yani kule Mũsila wakwa nye. Ĩnĩthĩ. Mũsila. Nĩw'o. Mũsila. Nĩsaka, nyina tambuye kĩndũ kĩmwe. Mwezi wa mwei. Ena jamaa aitwa Sendi Kaloki. Na tulikuwa, twaĩ vandũ vetawa downtown. Yue. Downtown nakomana naku. Akwĩthĩa, no, wakona downtown ũsu ũsu. Akwĩthĩa. Nakwĩthĩa ĩ. Nĩsĩ nayo mwe Nairobi. Avu downtown, vu athũsia kalelo kau. Asikalĩ makwatanga andũ mana. Nĩwambĩa ĩ, mwenye kapita kwesũvĩa vaa vakwata andũ mana. Nĩkana ĩndĩ, unakumbuka? Nĩngũkumbuka. Na ndĩkala ndĩsya tinda kwanza nona makai mavĩtĩtw'e yu mavĩtĩtw'e kwanza mekĩte mbingu matatũ kavo. Wambĩa kapita, kenda ndũkatembele vanza mũno. Ũu tote kwĩyelewa. Nilifurahia sana. Sasa, nene, nakũlya mwana, ũkambĩa, vau kwa lora. Wow. Wathi. Umenite kwa vaasa, by the way. Nĩw'o. The journey of music, mũno, mũno, mũsumwanĩte na wathi mũno biũ. Mũno biũ. Mũsila mwa, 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 mwa. Mũno biũ. Mwana ngũvoya. Mũthenya mwa, aki, mũthenya mwa, mũthenya mwa, aki, ndo kanga mũsila, mũthenya mwa tũkasonga bandi. Tũkasonga. Nũndũ mathĩsĩ. Unaona they don't know. Nĩw'o. Lakini nĩsĩ kana Mũsila nĩwĩsene na wathi. Nĩw'o. Mũno. Nĩw'o. Matukũ asu? Nyie nĩvo, ta mũndũ. Kĩndũ kya mbee ti pole sana, ndĩneew'ie ũnena mũsiba, tiw'o? Nĩw'o. Mwei wa katano. Natiiwe sister wakwa. Pole sana. Yeah. Mũsila ũũ nĩ wa va we? Kwitũ numĩte Ũkamba Makueni. Makueni kana tiwe Masaku? Makueni. Pa? Kũndũ kwĩtawa Mbooni. Nthungoni. Nthungoni, ehe. Kĩĩmanĩ Village. Eh? Kĩĩmanĩ Village. Oh, so Kĩĩmanĩ. Yo mbandi yakwa namĩtie village yakwa. Okay. Yeah. Mbooni, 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 Mbooni nĩyo nthĩ ĩla nonaa yu. Ĩla Kanaani yawetawa. Nĩtawa Kanaani tu. Kũu nĩ kũseo mũno vyũ, nĩ kũseo. Kũu kwĩkalaa evergreen. Yes. Na kũndũ kwĩ mbevo. Ĩ mbevo no ĩtwaa vo yo. Ĩ mbevo ĩthaa vo. Ehe. Yu mai wa mũonza kwĩthaa kwĩlĩ ata kenda yu. We, kũu kwa mũkaa ĩ. Wesa ĩthĩ ona ta wa kene ndwona, wona ta ũtukũ na ĩ mũthenya. Eh? Ĩ, nĩ mũmbĩ. Ĩ. Yeah. Na yu masurvive kwekala ũkũ, kũkũ masurvive ũkũ, waendea. Ĩthĩ waĩthwa mathai. Kĩla mũndũ onaa matũile vandũ vathũku. Kwani wendaa kwenyu we? Kĩvĩsĩ kyonaa matũile vandũ vathũku. Kũu wendaa kwenyu? Yu tũkũlasya keka twatũile ngũ masũmba yata. Ĩ, vau. Plain. Na mwala maku measya, mwa, ona keka twatũile Mbooni kũndũ. Mwana, mwana Mbooni, mwana, mwana, mwana enda, mwana ngasisi, mwana ngona. Mwena tona, makwasĩ ikwa. Mavakato kwanza, mambe, mama kita, mina, mina. Kĩvĩsĩ kyona. Makima ngitĩ. Ĩyo. Yaani, ndikawete kĩvĩsĩ. Kwĩ andũ ala me vandũ yu. Vau ũvamena, ve andũ meũvenda. Ĩsĩ na wayu na. Na yu nũndũ nathasya nyie ngakwata mbesa nditũa Mbooni. Nĩkĩ? Wona yu ũtũa kũndũ ta naku kwenyu ngũma, ũndũ nona mbũtanĩsye nesa, kũndũ ilyĩ kwake vatha. Okay. Lakini vaa kwitũ population nĩ mbingĩ. Mebuke nĩ wekula zaya wewe kwa biko na mbua katika kwenda kua. Ĩĩ. Ĩyo sana kumaluka mitaani, ta mũndũ. Mbua ti. Ĩĩ. Okay. Maziko maku nũla Jackson. Ĩĩ, Jackson Mũsila. Na vangĩ Jackson Mũsila bado. Bathai kĩndũ kyu ĩkĩkonifuse, lakini andũ ĩmaendee mamanyĩte. Ve Jackson Mũsila ya Ngati, kwoo nĩ Mũtitũ wa Ndei. Ehe, kana ve Jackson Mũsila Kĩĩmanĩ sana, kwitũ nĩ Mbooni. Ithyonthe twĩ ma Makueni County, lakini sub county syo itaanĩsye. Itaanĩsye. Kũu ngavana waku no Mũtula ũla, o, Mũtula. Ũla wakwa. O ũla waku. Hey, Senator no Maanzo. Senator no Maanzo. Yu MP wenyu wĩtawa nani? Etawa Kĩvaso. Oh, nati, sembetheti mũno lakini na natomeka ũguo andũ mekwĩciria. Kathela, kathela mũkĩte mwana bai vandũ mũtũvia. Anyway, no maisha anyway, nene no maisha, yeah. Mbooni kũseo? Mbooni kwĩ fiti. Watia kwĩ kũseo. Nyie nauma Mbooni. Yeah, kwĩ sawa. Okay. Yeah. Nĩ Mbooni sino kĩambene no Mbooni. Kwa Maima. Maima no e Mbooni. Nĩ vaasa na kwenyu? No we wakwa. Nĩ vaasa na kwenyu? Na ti vaasa mũno. Ti vaasa mũno. Okay. Yeah. Mũthenya ũmwe mũndũ ĩ Mai Mai Mbosi akuti? Yeah. Ũthũkũmĩte. Ũthũkũmĩte mbandi syana ta wayu, so far? Nye, mbandi ila ndathũkũma kũũ ĩ Katombi. Ewe katu. Na we mwini ũla ũtambĩsĩ. Acha mchezo. Ũsu ndambĩsĩ. Aina ila kwetha kwezi. Ũla maybe. Star, no, ĩthĩ wĩ star. Star ũsu ono tũkakomana ũnda kwĩ ono. Ndakwĩsĩ? Ndambĩsĩ. Nĩkĩ? Nũndũ tũyakwata. Ewe ndakwĩsĩ nĩkĩ we? Tũyakwatangana. Okay, oh, yeah. Mwĩathũkũmana kũkũ. Na nĩ nake. Mbandi ila twathũkũma no Katombi we, no Katombi. Nũthũkũmĩte. Kenya, Maria mbandi ila yu top 5, top 6, top 10. Ila ivuvĩtwe. Ona Kĩlinga no wainie. Kĩlinga ndyaina, lakini nĩtwĩsene. No Karanga? Karanga lazima. Nĩwainie? Ĩĩ, Karanga ninĩte vyũ. Maima? Karanga nũndũ wolo naandĩkĩtwe nake kwa Maima nengĩ. Oh, kũu na timu yaku yu. Ĩĩ. Ũla wĩw'aa ũmache vau. Ĩla wĩw'aa wathi ũla wa Mũsila drama. Nĩwe yu. Ĩĩ, nĩwe. Ũmache vau. Ĩĩ. Oh, nĩ ĩvinda yĩu. Karanga akũnaa stage ya kelĩ. Okay. Kwa ndioka ũlikana. Nambĩĩa wa mbee. Ĩĩ. Nake Karanga akali. Nambĩĩa stage ya mbee, nyie Mboi Masaa. Ĩĩ. Mwana ũngĩ wĩtawa Masai, Mosa Kitui. Mosa nĩ mwĩsĩ, yes. Nona. Nĩtwa stage ya mbee, ũsu kana Karanga moko ũlika wa. Masai kũna kyaũ? Masai ndakũnaa solo. O mũno? Masai. Kũna ngita? Mosa Kitui. Nyie nĩ mwĩsĩ na wathi mũseo, nĩ recording yake na nzio, mbathi syake syonthe nĩ nzio. Ũyũ nĩ ana ĩ. Ana ĩ. Iwa yuzi wa rekodi ĩyo. Tendelea, talana, lana, la. Nũwĩsĩ? Ayo, ndiwĩsĩ mũno. No, okay. Masai. Akũnĩte solo, akũna kyaũ yu? Nyie nĩkũna kĩthembe. Au, nende nĩ no anduangata. Nake wa Kako, aikũna rhythm. Nake Mboi Masaa e mwini. Na mwana ũngĩ weetawa Mũsanii. Nĩweetiwe. I think weetiwe ĩ wana kũũ ya Takatangi. Aikũna bass. Okay. Yeah. Ũketha stage isu nĩyetete thĩna kĩndũ kĩnĩ. Yani, by then, bass yakũnawa ĩ Kasiema. Yeah. O mũsyĩ ũmwe? Yeah. Rĩu mũsyĩ ũmwe kwa heshima. Ĩndĩ kwani ĩvinda ĩno kwani, ĩvinda yuma, ndende maimwe wambĩĩa syai? Bandi yavuma saa ila yavuma ũu, yĩthaa na athũkũmi aingĩ vyũ. Oh. Kwanza wĩsaa ĩthĩa wenda athũkũmi aingĩ vyũ, nũndũ wĩna ĩla morale ya kũsũngĩa. Ĩĩ, ũwĩa wĩvo. Yeah. Nice. So, ngũkũvĩ mwakũna kwa Maima. Ngũkũvĩ, wambĩĩa bandi yaku yambĩa kũnia kwa? Nĩnambĩĩe kwa Ferry. Manchester Ferry, wĩta kwake? Ferry. Manchester Ferry nĩ? Nĩ na Robino, tisa tisa, Kazingano. Ĩĩ. Twaandĩkĩtwe mbandinĩ ĩsu. Acha. Yeah. Kũu kũkũvĩ, ngita yaku yambĩa kũnia yu. Saa ici, Wang'ata? Saa ici nĩ mwini. Okay. Ĩĩ, by the way, vocalist mũseo mũno yu. Nye nĩ professional yakwa nĩ vocalist. Vocalist? Ona ti kĩthembe kana Wacha mchezo. Nye. Kwanza ndina niko nĩwe ngitaa ũ. Nĩ sawa. Pesa una stage na, ĩno ina stage na nina mbobi. Vusi ũguo. Ebe ni ngo na stage kĩfa. Oh, Mananja. Oh, imagine. Kũkũ kũbe iwa thiote kũkũ kũbe twasi. Mananja wĩsĩ we mendaa kwa na geni. Oh, yes. Tata. Nĩ ona ndiuma mũsyĩ nũke mbandinĩ nokĩte nĩtha nĩ vocalist mbandinĩ. Kwanza nendaa ina Yata. Na ndaeza vika pa? Yata inalika, lakini nalika nĩ drama. Na ndakũna? Eh? Lakini na wewe, wewe ndio cool. Yeni tũnenganĩte ndaĩa. Ayo, nĩ wewe cool mũno vyũ, na ndũmanyĩka. Nyona, nĩ nathũkũma Yata, weekend tũyatelania. Yeah. Wow. Kweli wathũkũma mbandi. Ona ti Keni, nĩ mbandi syonthe inathũkũma. Vai vandũ vaĩsa ũsumbwana na. Nũndũ laisi nake yu nake. Nũkũna, ũkamũkũna, na iwe nũsĩ wĩna vinya. Aiye, na waĩthwa manai, iwe, kana mbo. Ũkatũngĩthia. Iwe saasya. Iwe, waĩthwa manai. Kĩla kĩthaa kĩthĩkalya andũ duniani no ndaĩa. Okay. Ĩĩ, ũmũnthĩ ũkamanya woka mũtongoi, ũthũkũma wĩna ndaĩa, mwene wa ũtambũa. Ĩĩ. Kĩu ĩwe ũtambũa. Heshima tu. Heshima tu. Okay. Yeah. Wow. Ũrĩ wandethia na kĩndũ nĩngĩ. Yeah, ĩĩ. Ĩno wa mũsela woneka, katinda ya ndwĩtha va. Nĩguo. Ndwĩtha va. Nũndũ kĩndũ kya mbee ũkaenda wĩa waku. Nũkũnenga ndaĩa. So, wĩ mbandinĩ, waandĩkwa mbandinĩ yene, amba inenga ndaĩa. Noyenda wĩa waku. Mũyĩsa ũsumbũa na mwene. Wow. Kau nĩ kaseo mũno vyũ wateithia mũndũ. Aini ala mũkwĩana nũkwĩw'a. Nĩta kamwana kaĩ kete thĩna kũkwa kamanyie solo kwanza yu kaikwenda. Kwanza kesi solo, kepanga nyini solo mbe wa mwene mbandi. Aye, wamanya solo, etha ndwenda watia masharti ma ndwĩkĩe yaku. Enda ũvange mbandi. Enda ũvange yaku. Wĩthukĩĩsye mũlio. Maisha ma mbandi nĩ mai laisi. Kwa ndamwandĩkĩte kũla mũndũ maendaa makatiwa. Mwendaa mũkaya sati ũkĩw'a to mwoni ũnũ kwĩ. Nĩguo. By the way, mbandi. Eka na wĩa mbandi. Ndũkakũne mbandi ũyenda mbesa. Ai. Kũna mbandi ũngeini. Ũngeini kyaũ nengei? Ũngeini. Ĩ talent ũmĩe. Oh, okay. Yeah. Nĩ kana wĩse ĩthĩa voka mũndũ ta Kavĩta ĩwa ũtambũa. Ĩĩ. Nyie no nĩthe ndithũkũma mbandi ya Kavĩta, lakini ndĩ mũsala, lakini mashambiki make nĩmandethasya. Nona? Yeah. Wow. Nyona no mbĩtĩe mbandi yaku tũkakũna. Kwakya ng'ona ũndũ vauaa. Lakini ũyĩthe ve andũ mokie vau. Nĩ asu mambĩanĩa. Yeah. Nza maĩta Ruben Kaloki ũmbĩie, nĩ ũkethie mũno vyũ na ndĩlilikany'a. Ruben Kaloki nĩ cousin wakwa. Toizi nĩ cousin wa Kasanzai. So, lilikana vina ingi wakona. Ngini interview yoka wakona ka ulilikanasya. So, kie twathi ndanzini nĩ naku. Downtown. Nyie nĩ sindi yesa na ibunye. Na twaendie downtown. Na ve yena kuna thosithie. Ena Kasanzai wakwa. Kasanzai, na kuna downtown. Na kuna downtown. Na yule, ena nikie mtu aendie tete. Ise, ba makayu, wathi nuna. Matembelea. Ndimoka atu. Ũkethĩa yu we mũndũ umaruka kwa chance kama nesa kama katheka kama yu ni na yetu zinatika, zinatika downtown. Ndile kwata wĩa. So, nge zinzo kuna, zinzo kuna kindu kana no nini. Hai, mwana mwa thika kuna ya thika. Sasa wewe thika. Tika sasa, ona tika sasa ni manager, sasa no waendia mena asi hapana. Ndakalike wa usiti bwana buzi. Isi enda feeling na, no, enda kana wĩthĩe nĩ walika tukuni, na isi na tukuni, tu that way, elo list, elo wĩthana. Mwanzo kwanza, no, mwanzo mwete thĩna. Ayiwe. Abita kona we. Mwana, na ile tumale tu abu, une na kakazi nikawa. Kana maju. Area. Kazi mzuri kwa Ruben Kaloki. Ambe, kwa tuma loke. Tukilela va downtown o ile. Ya, ni. Ne, kwa ndio mwana ni seju ambe. Kwa rhythm. Ula mwana mume nayi. Kwa mulenga ya kwanza wa rhythm, no ligero na wewe seju nake. Ile kwa nake ba kwa rhythm hizi. Aye, ndio. Kendo kuka imola no wangu mjo matuko maingi. Ndio. Na the year mara, unajua Amerika ndio ya Malaysia ni wezi. Na ile wanazi ya mama nika, kule. Nga ino. Oje, ndia batola nga ino. Aye, nĩw'o. By the way, makai ma mbandi mew'aa ũu. Ona mbandi ikũna va, ikũna silĩ. Wĩsaa ĩthĩa athũkũmi aĩ menda ũlika kwa aa masisye kũendeea. Yeah, of course, of course. Aa nĩ menda ũlika kwa aa. Na yu ũtesĩkĩe ndwathũkĩwa. Nĩw'o. Ũndũ ũmwe naĩ nakwa mũsyĩ ũsu, ailyĩ vu akewa, "Ũũ nĩ mwini?" Akakũlw'a si mwini kweli. Ĩthĩ no ingĩ na mwende. Mwĩsĩ ingĩ na mwende ai. Ndĩsĩ wathi ngĩmbĩa kana mwathũkĩe wĩa manthe yakawe. Mwe. Akatoke. Onye feeling bad. Kwanza nĩ waingĩ tabe. Alike we aje. By the way, waingĩ tabe feeling. Ũkethĩa kwanza nĩ ngaũvata ngita wa mwingĩ mũno. Nĩwĩsĩ tu ta ũthiũ. Ve talent na ve feeling. Yu wona mbandi mbingĩ. Lakini ala mena talent nĩ mwanini, ala mena feeling nĩ mwaingĩ. Nĩtakwanyie kwa. Nĩthathya wa ũtindaa nakwa. Ndindaa na kĩmani ona navika ĩnosaa mic. Ene. Ona no nine nũndũ no. Ndio. Yu ithina nĩ feeling. Lakini ndũnaina ĩ talent. Yeah. Wow, good. Na nĩ kali kali sema no. Lakini sije yu eka ni mũtangazi sasa nĩ mwini tene kwa. Nĩwona. Ai leo tunga kendo wane na kuri kwa sana. Leo tu by the way ni nanye. Lakini yu thĩtha yu feeling. Wathi ya feeling yothela. Yeah, of course. Mũndũ wa feeling. Enda maisha. Nũndũ enda mbandinĩ akose mbesa. Ona, lakini talent. Wenda ũkanewa yana kwa joka kule mwana ũsu. Weekend tũkakũla valũke. That's your talent. Wambia mana gitaa, kana wambia mana chakwa. Nyie nambie ũmanya wini. Nambia profession. Ĩtawa profession. My profession. Ũininĩ yu. Nĩ Ũkũnĩa apu. Vocalist. Yes. Yeah. Kwanza maitwa John Mwasa. Na vina ino ngina nake taina nake va Jamres Masako. Ulikana sio ngono ngina jamaa ngina nake thi. Watu kunia thi. Eka ola ni. Nene nephew. Oh. Wa Maudai. Nĩw'o, ĩĩ, nĩw'o, ĩĩ. Peji mano nini nake. Embea nũkethie sana. Nĩw'o, nĩw'o. Sana, sana, sana. Nĩw'o. Na mitambo thi sawa kabisa, ini mendete kwĩlo na mitambo kabisa, mena akina Sendi Kaloki, chau. Yu, nũndũ maũndũ nĩ maingĩ. Na nĩnĩsĩ vyũ andũ makũnjĩte mũno, vyũ kwa kũlya mani kũla senyi nũketha yu, tukatindia kĩndũ kĩmwe. Ndakuotonyerie, ndakuotonyerie. Ile kwa sababu na mwendo kweneza tu. Kete mwana usana ndo mbeli wa mwe, asante sana. MC Brayo, amethela mitambo kabisa, MC Brayo. Kete kimani sana indi, va Prism Oil. Tupokete loud and clear indi ni Brayo Prism. Wapi kule Saimo, boss ya Kimani. Ivo inaumĩthie visa yakwa yĩla latest. Ĩtawa Prism. Petrol station. Wow. Kathome, kwa Saimo. Paka Kathome pale? Nice. Kwanza ngwĩsa kũtwaa vo. Ai, tutende, tutende, bro. Ve Joma zone. Mambo ya Joma vo. Ah, good. Yeah. Kwanza nĩwe nawe. Saimo ketheka mũno. Kabisa. Yeah. Robert Musoka mbeka vita ĩndĩ ndũkaeme ũthaũka wathi ũla wa Kĩĩmanĩ wĩtawa ĩndĩ wa sikũkũ, please, my favorite song. Yeah. Wa sikũkũ. Wakwa. Kwani kwa mũsyĩ wa wathi ũsu? Wathi ũsu no ũkũnĩte andũ mawendeew'e mũno. Haya, asante sana mpango na kambithira mitambo kabisa kabisa ketheka sana. Thank you. Mshabiki mwende twende na kũthokya mũndũ Kĩĩmanĩ nĩkwĩtha masaa masembete mũno vyũ. No ũsio ũkasama na mwĩno. Wambe wambie manya wini. Nye nambie manya wini. Syĩndũ ingĩ inesyũka yu nĩ mbandinĩ. Yeah. Ĩĩ. Etolo vaini. Ni ba kidogo. Aya, na ĩndĩ yu wamina manya muziki. Ĩĩ. Wasyoka ĩngĩ, wambie manya kwina tu? Nambie manya kwina. Mbethi sya wendete nĩ syĩva ĩvinda yu yambĩĩsye wathi? Mananja. Oh, Martin. Ĩndĩ kwani Martin kwa mũtambo ĩta rende? Mananja. Pengo wathi wa Martin ũtawĩsĩ? Ona etha ndiĩsĩ mbingĩ. Ona etha ndiĩsĩ mbingĩ, Yes. Martin na nĩ mũvoleaa mũno vyũ. Ĩĩ. Ona wathi ũthambĩĩsye ũngamanya ũsu Mananja. Yes. Mananja na Kemi. Mananja na tata. Ĩĩ. Okay. Yeah. Kwa hivyo, na Mananja. Ai, lakini Mananja Ĩndĩ we wĩsĩ, eka twekaje, we waona mbandi ĩvumĩte. Vala ũnethĩie mbandi ĩvumĩte ũnethĩie onyu. Ĩĩ. Ve ĩvinda Mananja avumĩte kũte radio ya Kĩkamba. Yes. Wethukĩĩasya KBC. Ĩĩ, ĩĩ, nenge na hii. Okay, Mananja. KBC yathela ũu. Anini Taliva yathela ũu. Wathi ũla waatĩĩa next waĩ wa Mananja. Ĩĩ. Ũkethĩa ĩthĩwa na mũndũ wĩ Lamu. Ĩĩ. Wĩ Lamu. Nĩwĩsĩ ndieteleka. Martin, Martin. Martin. Martin, Ai, Martin. Okay, kwitu gazeti tena na kwa tuonde, twaina tu tuonde kuma volume 1 mpaka volume 5. Jennifer. Mananja avumĩie tu. Ĩĩ, nengĩ. Ĩĩ, volume Martin 2. Nĩngũthama, nĩende ngatwekĩtĩse. Ĩĩ, nĩw'o. Mbeve mũndũ Masakũ ũte kwenda ndinda. Nĩw'o, nĩw'o. Ĩtwi ndauma, tindakw'a nĩ wanzengisi. Ũno wĩsĩ wathi ũsu? Ĩĩ. Volume 2. Kathi kake nĩkendete mũno ketawa ĩ. Ngĩta. Tendele, tendele, tele, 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 tele. Ũsu? Ĩĩ, volume 2. Nĩyo matukũ ngĩvĩtĩsya ngĩna ĩkole mwa. Tevinda yĩla le. Kwadie kavaka nang'ea. Vituko tĩsũnĩkana nũmete vangi. Iya, kau no wĩsĩ? Ĩĩ. Ai, ai, nũkũna? Ĩĩ. Kwakũna mwana aku, mwanzamĩthye kau, mũtambĩĩla ũku. Ai, Mananja. Ai, nzamĩthye kau, mwanzamĩthye kau. Ĩĩ, nĩnavingũe na. Ĩĩ. Maki, maki. Maki, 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 nĩkatũkĩlya. Tambosa Mananja tambĩĩla vuyu. Tendele, tendele, tele, tele, tendele, tendele, te. Aya, bete mawĩtwa MC Brayo. Brother, sana, sana, Kamba FM. Ndendele metamono kabisa, ketheka sana. Brother. Ambi ninye mentor wake. Asante sana, MC Brayo. Kevo, nenge, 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 wacha. Kevo. Ye nĩ confirm. Bado. Mbetha ĩ naina. Kabisa, mimi kanza, mimi ngene mingi mwana nitetelangire. Hey, aya bas, ndenga na yu, ugelia. Asante. Asante. Wathi ũsu nĩ vata naw'o ndũkenga. Ũsu ketha nĩ wathi nũkũnawa. Aya, wathi ũsu nĩ vata. Nongi. Ona. Mananja. Mwaka wa 1923 nĩthĩnĩ tũkatanĩthya ndũkũ. Ĩno kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na twambĩĩa wathi witũ. Akora. Eh? Rhythm. Vena mbidi. Rhythm ya, ai, ndina mbidi. Oh, yeah. Rhythm ya nguvu. Ngana wĩthĩ, mama ndi, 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 ya, kwa, kaite, no, asante. Kwa hivyo wewe, kwa hivyo, tunena kweli, Mananja, wewe. Ai, Mananja mwa, we waĩ we mũkũnĩle ũngĩ ũkũna wa mbandi. Ninja iwe mũndũ wangana athi. Nĩ, aye, thani mũkũnĩle wake ũtakopiwa. Nĩkĩ? Ĩndĩ kwa nũndũ kwa ngoma na. Mwana ũthi onakwa nye, ona no nĩkalaa ũngakũlya, Mananja kwani ĩ creativity. Wĩsĩ naka kũnea, akũnwa rhythm no. Nũndũ ona etha ĩ kwa Kĩmangũ. Ndwĩw'a mũndũ ũsu aikũna ta waĩ kwa Kĩmangũ. Yes. Nona? Yaani okia kĩndũ kyake unique. Ngitaa yake unique. Na eka kazi yake mauta. Na mauta. Lakini we saizi athi Mananja ona wathi wĩkĩĩtwe ũu nĩwĩw'a ĩ kweli. Nĩ mũlĩo. Ai, mwana ũsu. Ĩndĩ sasa mbesa nĩ kwa mbiara. Mwana ũsu e nguma. Aye nĩsĩ ĩvinda yu, kwanza nawe ĩvinda yu. Nĩ nayo syonthe, by the way, nĩ nayo syonthe. Akone, hii rhythm yako. Twana tũkatumbĩ. Ũkatwĩka merimela. Yaani kĩndũ yĩthĩthya mwana ũsu ĩkakuramu kethethyo na wĩthukĩĩsye ũndũ ĩw'a ĩ, kweli. Yes. Ve wathi ũmwe nĩw'aa mũyo mũno wĩne naku by the way, nĩweka nesa walika mũno nĩ masana masembete mũno. Ve wathi tũkũna nĩ naku twandũnge. Nĩw'a, nĩw'a. Wakati tu. Joel Mwasa etele kawi. Nisamithie, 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 nisamithie. Wathi ũsu ũnokie namba 2. Oh, by the way, twandie masindano, kaimwe tabi, inde mechambi kimoto iko na mtoto sindano nyingi. Natonie wathi. Na twatonie wathi kũndũ twathoke resort. Nĩ masindano, nekĩte masindano, na sa, mwenye maitwa Sandy Kaloti. Andũ twathoke resort. Wathi ũsu, nĩwatĩtw'e kũtuanga. No. Na wathi ũsu ĩvinda? Weza ĩthĩa yu before Mananje ĩtanoka, yĩna ipata Katito. Ah, okay. Lakini la kala, kala mbika hapo, no kila unajua na kwamba jile muzi na niyo. Na unenga wathi wetu wa ndonge, na wathi wa Christmas kimambo. Tamwambia Christmas ndio ndo. Ende na wewe Christmas ĩvinda. Kakona Christmas. So leta, leta, tamwambia Christmas. Aha. Aya, tũyũkĩlya yu. Ngala wĩke, ayi, but this is ĩmũtilikangano mingĩ mũno vyũ. Ti ai, wĩ mwokele, mwokele sana. Lakini mwana ũmwe katikati. Ii, tũnalete, ndelelete. Yu wĩthaa, ĩtha yu. Ile break. Ĩsi kũwina. Solo ĩsi yayo ndĩ vinya. We break, ii break, nĩ yu kĩmangũ kyu, wathi ũsu kĩla kĩ vinya nĩ rhythm. Ii break. Tondũ siũkovĩndũka. Oh. Kũu rhythm kũu yo yasembetetwe kĩndũ kĩngĩ. Kũu nĩ, ti John, ti mauda kwa mbea ũu. Lakini wĩthaa ĩthĩa, wĩthaa ĩthĩa ngitaa ũmĩsĩ. Kwĩ mũndũ talented na rhythm. Aha. Kwanza ũyambĩĩsye solo uwe nũkwatisye. Mwanani, peka mwana mwanani. Ĩw'a ata solo sita. Yes. Solo sita, nĩwĩsĩ anaĩ rhythmist. Mwana ũsu ona mwĩ studio, wamwonia solo. Rhythm ya kũmanthĩie. Oh, solo sita? Ngitaa solo sita, ĩna solo. Mbathi mbingĩ. Kwanza solo sita wamwonia solo. Rhythm ĩwa ũmanthĩa. Kwani mũthũku? Solo sita? Anaĩ mũthũku? Ai, ndu. Ĩna ĩsĩ solo ĩyo kanye? Ai. Aja. Solo sita ai rhythmist. Kuna ndũnge. Ĩta ndũnge. Ayanga. Teliala. Teliala. Yanga, wazina ndio ni nyangu. Ndio. Wazina ndio ni nyangu, kama sana ni munenga wake. Ndio. Ai. Wethethe kĩndũ kĩima. Ũla wĩsĩ nĩ ũsaĩte Mũsela live. Tũkamũkũnĩa simũ kwa ndaya syonthe kana tũtamamina interview. Kana maũndũ me fit kabisa. Basi ametele, ndeke 13 Mũsela. Basi, ita nini. Ona ndi mũnthĩ ngitaa ndetete kũna mũno nũndũ yu. Sasa yu mũsembete. Mwenye Mũsela kwa kubenyi nene wĩsĩ ngitaa. Ai, wĩsĩ. No niende. No nikasĩte. Ona thĩnze no niende ona kũvanga. Yeah. Wĩsĩ yu, kĩla kĩmbĩkaa mũyo. Mũsela wĩ bidii, ta mũndũ. Uko na bidii tu. Ewa. Na mwezi yu, na kũgethĩa change. Ona kana ndazini ya mũndũ. Mũndũ kwa wetie wase wĩa, nũnenga wĩa ndaya. Mũndũ nũnenga wĩa ndaya. Mbee. Kwa mũno kwanza ũkethĩa ĩ, ingũi. Naendaa kwa Maima ngambĩa, ĩngĩ kwa Maima ngambĩa. Ndũkathũkũme kĩthungo to ũthũkũma mbandi yakwa. Thũkũma to ũthũkũma yaku. Ĩĩ, wĩsomesye. Nũndũ the moment wathũkũma nesa yakwa, ona yaku ĩkathũkũmwa ata. Oh. Wathũkũma naĩ yakwa, ona yaku ĩkathũkũmwa ata. Oh. Yeah. Oh. Kũivu ĩvo na ngĩinĩ yoke nĩku na nethĩa kwendi nĩw'o. Yes. Aya. Wakũna kwa Vuusya Ungu. Icho wosie kwa Vuusya Ungu. Kwa Vuusya Ungu. Ũsu nũngĩ ũtavwangwe na wĩa. Mona anya ngũĩu. Nĩyo mbandi ya mbee kwina. Ndeũkũna ngitaa mwini stage. Ũngamĩte nake? Nĩũngamĩte nake. Uja kathambisya no ũsyĩsĩ? Ndiasyĩsĩ. Akitio mbĩa ewie nĩsĩ nĩ na wasya wa kwambata. Kũu no nambata. Na nĩsĩ we mwene nĩ mwambati? Wasya wa So yu endaa we atumbe akũnĩte solo, nũndũ ũikũna solo, yu ĩvendaa ũkaina wasya wa kelĩ. Nake ũya ũina nake, ambatĩte. We wethukĩĩsya ũu. Na nyie ona ndiesĩ kana no ninde kwa, nĩnaendete nĩ solo lyricist. Lakini ethukĩĩsya ambĩa, we, nĩ tũkainaa naku. Na nde ngũĩ na wĩa. Eka ngũĩ na wĩa. Kwanza, kwanza mbundĩsya ona nainaa off. Ona twĩ stage akambinĩ ũndũ naĩlĩte ina. Ovinĩte mbandi ende. Okay. Lakini nakwata. So walũngalũnga ngelo mbũ. Kwĩ ve andũ waĩsĩla ũkalea kũkwata o kĩndũ. Nĩsĩ nĩkĩ? Wendo wĩa ndũema ũkwatya. Okay. Yeah. Wow. Manyi mathĩna no maingĩ ma wathi. Kwa eleza kyaũ challenge sya wathi nĩ kyaũ kyu? Challenge kĩla nĩ nakyo nyie hapa kwa. Yu takuwe yu ene ndũkalinde yu kueleza mũndũ ũngĩ. Ndũkanene mũndũ. Nĩ mĩio mwa. Ai. Nĩ mĩio. Ũndũ mbandi wona wakwata mĩio, wĩthaa wambotia na mathĩna maingĩ mũno. Nĩwĩsĩ yu ũkakũna vandũ mbandi ĩkavya. Na mĩio nĩ yene vethaa challenge kĩnene mũno. Lakini mũkakũnaa na mũifeili. Na mĩio nĩ yaku. Yes. Vathĩthaa ũndũ. Yeah. Wow. Koko kũve, ũkakwata mĩio. Wĩna survival kyaũ kĩla wĩna nakyo? Nyie yu ndina mĩio. Ndina mĩio. Okay. Mwa tafadhali. Ona no ngita. Ona ketha no ngita. Ngita nĩ ĩmwe, no wĩw'a no mũna ũngĩ. Ona, lakini yu mĩio. Mwa ĩng'ona ũketha ĩthĩa ndikoma. Nĩngwenda ũvanga wathi vana, ndikoma. Ũkamantha mĩio ũkwatany'e vika. Nĩso, nĩ, mĩio ta mĩsĩ bado. Nona. Lakini yu ngakwata mĩio. Lakini nĩsĩ Ngai nũkwĩka. No vango kyathĩ mũsela na nĩwe twanya ndũna naku na na ĩta mbosi sya kũsonda yu ende amaima. Monthe mũla wonthe wainĩie, okay. Nĩngũvanga. But nĩnendaa namba ũkũna wĩsa ĩthĩa yu ndiĩkĩa harambee. Wona naku ũyũ kũndũ ya ngita wĩsĩ mwana ũsĩ yayo. Ayo kwa tambe yo, yuma nũndũ mũsela naku nenge no yu. Nĩ wine tabati sio mũno bine sisi syonthe. Nĩ mbandi sya lola ithĩkĩa kũthoa viyo andũ kavyo like. Ona mũndũ ũsu tita wĩ serious. Lakini we yu, we wĩmini we ũka indukani ũkanthoea ngita ya solo, ndwĩsĩ ndĩsene ayo. Ai, kore mo maunda. Mũsela mo mama ona ngeke kwa thima. Yu wethaa vau au. But ye vitini yo yeta maũndũ maingĩ. Yeah. Santi. Koguo ĩndĩ, nĩwethukĩĩsya nesa waigua ĩndĩ kana mũsela nũkwenda mĩio support. Awe mĩio. Mĩio. Alafu ve kĩndũ kĩngĩ ngwendaa weta. Upcoming syĩna thĩna. Na nĩ kana tũole thĩna ũũ Ũkamba. Na listen me carefully. Nĩ kana tũole thĩna Ũkamba vyũ. Etha we wĩ kĩlavu. Na wĩ na wothi wa ũthooa mĩio, thooa mĩio. Nĩ kana upcoming onele mwanya vu, ũkamwĩta kwake. Nĩsĩ wĩ na mĩio, upcoming nde thĩna vethĩa mĩio, amwe. Na ĩthĩi nĩguo ĩĩ. Na sikodi ya andũ meana. Atano. Na wathi ndũkambĩĩe ona saa 1. Andũ mambe ĩkĩwa mbathi masũnge. Lakini mbandi yambĩĩe saa Kana makaenda break. Ĩĩ. Ona saa 4. Na ĩngĩ ti ũkw'o andũ mokaa wathi. Nĩguo malikaa kĩnze. Makũne saa 4, saa 6, saa 6 mambo break. Saa 7, wathi ũkũnwa mpaka saa 9, na ivingwa. Eni labu thooa mĩio. Ĩĩ. Eni labu, ala, ve andũ meũkwatya kĩla ngũneena, na ve angĩ mateũkwatya. But nĩ kana wathi wa Ũkamba ũtambũlĩkanĩthye, kĩlavu, etha wĩ kĩlavu, thooa mĩio ĩkale vau. Bas, ĩtamina. Ndakanga ũkathooa kĩthembe na speaker, mwini eokea ngitaa. Oke na ngitaa syake. Nona. Watethya vanene. Ona imbesa we mwene, ũkakũna nini. Nĩsĩ ona ũkanewa 10,000. Lakini yu wĩthĩa upcoming nĩ yavanga mbandi ĩna athũkũmi 10. Ĩwe, na mwĩthi ũkũna 5,000. Na nake melikĩlasya, ndũkona. Ve ala makwĩlikĩla mayasa me wĩanĩ. Nona, eh? Lakini yu etha wĩ upcoming, manya na mwene. Yu andũ aa ma ilavu ĩmwe maĩlĩte ũtũ support. Etha navanga kwaku, ũkandetheesya. Na ndiũkwona andũ meana. Atano. Nũndũ ũmũnthĩ upcoming ĩkũnĩte 10,000 na ĩna andũ atano. Wewe mwene mbandi watialĩlwa ĩkĩndũ. Of course, ndũkamana. Nĩngamane, ndũmane ngili 5, itwa nĩ itano sya. Ndona, yes. Ndona. Lakini yu wĩna andũ 10, na kĩla ũmwe nũkwenda mũsala. Eh? So, nĩtwaĩle ũ change. Kau tũ change. Ve andũ amwe mawĩte mĩio, ve mũna wakwa wĩtawa Mũtheke. Wa kũya Kĩkĩma kũndũ kwĩtawa Nzainĩ. Ena mĩio. Nzainĩ nĩvesĩ kwa Lominde? Kwa Lominde nĩ ma, ĩkũya Mwĩanĩ. Ah, nĩ Mwĩanĩ. Mwĩanĩ. So, yu mwana ũsu etaa mwini. Na eta mwini, aimwĩa ũka na athũkũmi mĩio ĩvo. Kwoou twĩkita ĩvanĩa kĩla twĩ. Mũkakima. So, yu, Ũkamba tũkosa mũtuo ũsu. Etha wĩ na kĩlavu kĩtonya inwa mbandi na wĩ wothi kũthooa mĩio, thooa mĩio. Upcoming ĩsyo syĩ na wathi. Ĩĩ, nĩw'o, wathi ũtwaa. Tũvandi nĩ na, twĩ na wathi nene syĩthaa ikwatene mũno, na ithyũ nĩ nini syo. Mbandi ila ithyũ itonya twasya ila syĩtwa top five nĩ nini. Lakini upcoming nĩ mbingĩ mũno vyũ. Yeah. Nice. Kau nĩ kaseo mũno vyũ. Kĩla kĩngĩ wenda twĩke, no ũseo tũkamanya, before tũminĩkĩlĩlye. So far yu wathi ũachievĩte kĩta mũndũ. Wathi kĩla ũkwatĩte ta mũndũ kaja. Wathi kĩla nĩ achievĩte nye. Yĩ syĩtwa ĩthiendee na kupanda. Ona andũ wĩsene ona kesa ĩthĩa no, nĩona andũ ndũkoma ũkũkuwe. Mo, nye mwa ndikoma ũu. Nona, o kĩĩ kĩnini, nũndũ ona ndiũka kũu, vayo mĩna mbĩie ĩ, nĩsĩ nĩwendete vana. Mbone Waunenga school fees. Na yona ĩngĩ na nĩkwelewa. Kũu no nĩtangĩtĩtwe maũndũ maingĩ maingĩ. Nakwa neekĩa bidii. Nice. Yeah. Onye bidii mwana wekeie naku no uyu. Nĩguo. Ĩkĩa kyathĩ ngonye. Bidii nĩweanie. Na wĩkĩa vandũ tũtana kũka nesa vandũ vasio tũvesĩ kyaũ. Aya, alafu nona ũyĩosti ilavunĩ. Yes. Eka ũtũngĩlĩĩla andũ ala ũnaĩ namo. Ĩĩ. Twaĩe mwene ũmwe ve mũna wakwa. Kwanza takuwe yu kalika vandũ. Vala nĩ, kũndũ kũmwe nĩendaa ngona andũ maitila ngitaa, mũsela waĩle ũkũna wathi nye. Ona. So, ithyĩ, mbandi nĩ ya ũtetheanĩw'a. Mbandi ndĩtonyeka ĩ mwene weka. Ũyĩsa ĩthĩ weka vĩta ve mbosi yaku ĩsene yayo. Na nĩ post ya kĩlavu. Ndũkatũngĩlĩĩle mwini ũla ũnaĩ nake. Mũnenge ĩthangũ mwĩei. Yu nũndũ tũinakũnĩte na o kĩla nyũmba kalila. Tũnenge mwana onake. Yeah. Nice. Wĩsa ĩthĩa kĩndũ kyu kĩika mũthenya. Andũ ma by the way, nona, congratulations. Thank you. Nona ngono waini. Kamanya asu now'o uorganize. Ninye navanga jobu. Na now'o wavangĩte. Nona. Asante. Nye ndiw'o ũndũ, lakini tũketha ĩthĩa we change, o we change. Wĩsa ĩthĩa. Kwanza kwanza wakwa mwana ĩw'a ndikule kwanza ĩw'a witũ mwa. Anyway. Andũ maila kuna mwana ngene nini nywange. Yeah. Uza kwa ũla mvumete. Ndinda ĩsa yonthe. Hapana, bana, bana, kuna ngoma nesa mũno vyũ. Mũno vyũ? Yes. Makiti yo, makiti, na mũndũ ũtũlaa ngoo, wĩsĩ kĩndũ, wĩla ũkona ũtena, ũte motivate wa, ũtũlaa ngoo. So, nĩ thank you so much, nũndũ wa kĩu, na nĩ wĩtha tũthĩka, nĩ kuna masaa baki, angala tena teka thĩba. Mwa, kethia andũ ma mũsyĩ, kethia andũ ma kwela. Yui, nĩamba ũkethia mashambiki makwa onthe kũla mavika. Namba ũkethia mwana wĩtawa Kĩthome. Nĩ mũsikali prison ya na kũu Murang'a. Ambĩa nĩmũkethye. Nĩ mũna wakwa twambĩĩe, ndyambĩĩa volume 1. Walile volume 1 yakwa wona asikalĩ nosaa vandũ nĩ Mombasa, Makupa, e vau. Nona? Na nĩkethye ũsu wetawa Saimo. Saimo. Mwene Prism. Nona? Nĩ kĩpeto. Vala wambĩa nũndambĩsya. Kwoou wauma Ilovi umĩte Masaku wendete vika Kathome, Prism. Ĩndĩ anavonie vandũ vaseo kamindo kaseo kabisa. Kũu nĩ kwa mbosi yakwa. Na mashambiki onthe. Kũla mwavika ala matambũaa kĩĩmanĩ. Nĩnamũkethya. Ndimũkethesya vaa mũkeana. Nĩ na andũ aingĩ mũno vyũ. Twĩsene. Ti sawa? Nĩkethye Mũtheke. Nĩkethye Mwova Nthungonĩ vandũ ngũnaa. Nĩkethye Kariũki, Vintage Kikima. Na nĩkethye ũnĩ by the way nĩ na ndazi. Twasya ũmũnthĩ. Twasya no ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nĩ saa 6 nda. Saa 6 nda. Nda. Twasya ũmũnthĩ yu. Wĩoo. Ve vandũ ngũkwona vetawa Ũtangwa. Ũtangwa. Club New Oasis kwa Mũtũa. Kũu mashambiki makwa twĩthĩane va. Vau. Twĩthĩane vau. Ĩĩ, Mũtũa ketheka mũno vyũ. Asante. Yeah, na mashambiki onthe kũla mavika. Ona athathi ma Mũthama. Mĩthembo, mĩteto, athathi ma Mũthama, Rafael Mwenda, akĩthekai mũno vyũ. Kabisa. Twĩmina monthe, tiw'o? Ĩĩ. Asante sana. Kwanza shabiki nĩona saa hizi mina twathelela nda. Ĩĩ. Na nĩvo nĩkĩaa ngithelo. Ĩĩ. Vau vo twĩkĩaa ngithelo thĩna kĩlungu nĩ kya. Yeah. Club Mũtongoi. Nĩw'o. Ĩ nake mũndũ wĩ mũsela. Na namba ya simũ no ũseo, ĩndĩ ve andũ makwona ĩndĩ for the first time. Nĩw'o. Ĩte namba ya simũ. Namba yakwa ya simũ ĩla ũtonya ũngwatĩa yo ya Safaricom, 0769 920 136. Etela vanini, etela vanini, kana nĩ post va. Kevona ngeta kwa isu tu. Isu ya post na mbesi ya mũsela, etela vanini, etela vanini. Kidogo tu, kidogo, kidogo tu. Kana wĩthĩe mashabiki naone megara. Nĩw'o. 07? 0769. 69. 920. 920. 136. Eh? 0769 920 136. Thank you. Yeah. Asante sana. Yeah. Maũndũ masoma. Mbeni, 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 na mitambo kabisa, mũndũ wa MC. Kamala bebo. Ya Kamala, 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 ye. Malala wa Kĩthembe. Mbeni, mbeni, na mitambo kabisa. JB, twĩthane JB tũsũnge. Kĩĩmanĩ mwana ũũ. Matukũ 9 ngetha JB. Ya, kwa mũlinga, mũlinge. Wa mũlinga, mũlinge. Yeah. Boss yakwa ezi. Kazi nyakwa che. Mũlinge, mũlinge. Kazi nyakwa. Ndũvũngũla. Na ũkenga ĩ. Na ndio mũnezi kwa yuna mwete kazi yu yetekela. Sile ndo kama za kuno kukomana nake. So, ni thank you so much, mũndũ. Yeah, yeah, yeah. Ĩnashukuru. Nũndũ wa kũka. Ĩnashukuru. o ĩvinda yu tweethĩana. So tũvotheanei moseo. Ĩkĩa bidii vyũ. Nĩw'o, nĩngwĩkĩa bidii. Nashukuru nũndũ wa kũka andũ mateaa. Nĩw'o. Lakini nandĩsya. Asante ndio wewe. Eka twavangĩthya kĩndũ ĩ. Ĩkĩa vandũ ndiye mauka. Kabisa. Yeah. Mũsyaĩĩsya wakwa ĩndĩ ũsu nĩ mũndũ wĩ mũsila kĩĩmanĩ sana. Ĩlasi mwene. Ĩlasi nĩ, ĩlasi nĩ kyaũ? Ĩlasi. Ĩlasi nĩ kyaũ? Ĩlasi no mũndũ wetawa tawa. Oh, yeah. Ĩlasi. Ĩlasi. Asante. So Ĩlasi mwene, kĩĩmanĩ sana. Mũlika nthĩnĩ wa YouTube mũsachi tu, wĩthĩa ĩndĩ kĩĩmanĩ. Yeah. Wandĩka mũsila tu kana kĩĩmanĩ, tu no kũka mũsila kĩĩmanĩ. Next week, ina new release yũkĩte. Ah, wow. Wewe kana sio YouTube. Kĩndũ kĩseo nesa. Good. Yeah. Na ve kyathĩ. Kwanza yu matukũ aya ngwĩtĩwa kyathĩ. Ve kyathĩ kya matukũ 22 kĩketha Nthungonĩ kya mbosi ya wetawa Mũtinda na Mũkaka Star. Na mwai wa kenda matukũ 12. Yes. Ngetha kyathĩnĩ kya mũna wakwa wĩtawa Richard. Yes. Vaa Katelembo. Nice. Kũu twĩthĩane vau. Thank you, Mũsila. Thank you so much. Andũ monthe ĩndĩ, vau vonthe wawetwa, ketha ũketha area. Tembea, nĩ kana ũkomana na Mũsila wĩthĩe, mamina kwĩw'a mũlĩo. Ũndũ ũkũna. Ũndũ athetha bahatisha. Aye live band ye. Aye bahati, aye bahati, sati. Timu yangu unaona yalika ngaliko yengi. Ya radio. Karibuni sana watu wangu. Na ningĩ, thank you so much kwa itamini. Kati kengithe na wende. Timu na kila kĩndũ kyonthe. Lakini katwĩ kengithe na wende. Thĩna mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV. Yeah. Ĩtha na weekend wa kwela kĩndũ kya mbee. Masyĩtwa mako. Nĩtwa mwene mũlĩo kana DJ Adrian Kavita.